Къарачай, къалай ариу джерде орналгъанды миллетибиз. Сейирлик джуртубузну эллери бла шахарларында кёп тюрлю къарачай тукъумланы келечилери джашайдыла. Эртделеден бери да халал къыйынлары бла уруна келедиле миллетибизни къайсы бир тукъуму да. Алчакъланы тукъум да аланы бириди. Бюгюнлюкде аланы саны къаллай бирди, ала не бла кюрешедиле, белгили адамлары кимледиле, къаллай тюбешиуле эмда джыйылыула этедиле, аллай байрамла неге керекдиле? Келигиз, къарайыкъ. Къарачайны хар бир тукъуму да эртдеден келеди. Хар тукъум да миллетибизни ичинде кесине энчи орун алып джашайды. Алчакълары да аланы биридиле. Бюгюн кюннге Алчакълары тукъумну адамларыны саны 400-ден атлайды. Биринчи тийрелери миллетибизни бурун эллерини бири Хурзукда болгъанды. Ол заманлада къуру Хурзук элде тургъан эселе, бюгюнлюкде республиканы кёп эллери бла шахарларында джашайдыла Алчакълары. Тукъумну кесини байрагъы, тамгъасы, тамадасы да барды. Алчакъланы тукъум халкъыбызны ичинде кёп махтаулу адамлары бла белгилиди. Сёз ючюн, Алчакъланы Хаджи Исмайылны джашы Осман. Ол 1958-чи джыллада судда председатель болуп тургъанды. Кёчгюнчю миллетде болуп, ол къыйын джыллада билим да алып, аллай джууаплы къуллукъда ишлеген адамларыбызны бириди. 1941-чи джыл джаяу аскер училищеде, Орджоникидзеде шахарда окъуйду. Аны бошагъандан сора тамада лейтенант Алчакъланы Осман училищеде устаз болгъанды. Алчакъ улуну къазауат джолу Сталинграддан башланнганды. Джигит джаш сермешледе джигитлигин танытыр ючюн къалмагъанды. Ол кёп кърал саугъаланы иесиди. Къызыл Джулдузну эки ордени, талай медали барды. Къазауат бошалгъандан сора аны тирилиги, терен билими болгъанын кёрюп, Ставрополь шахарда иш берирге излегендиле. Алай а ол унамай, Къазахстаннга барып, кесини джууукъларын тапханды. Алчакъланы Хаджи Исмайылны къызы Байдымат 1960-чы джыллада химзаводну ОТК-сыны тамадасы къуллукъну бек джарыкълы толтургъанды. Билимли, акъыллы тиширыу миллетине да, тукъумуна да сый келтирип ишлегенди. Ол СССР-ни Баш Советини депутаты болуп тургъанды. Аны Кремльден белгили адамла бла кёп сураты да барды. Алчакъланы Хызырны джашы Дахир Москва шахарны правительствосуну къурулуш департаментини хакъындан экономика къоркъуусузлукъну управлениясында миллетибизге сый келтирип, кёп джылланы махтаулу ишлеген джашыбызды. Алчакъланы Магометни джашы Къурманбий кёп джылланы уллу къуллукълада ишлеп тургъанды. Къарачай-Черкес Республиканы сатыу-алыу санагъатыны махтаулу къуллукъчусуду. Миллетибизни иги адети бла байламлы хар бир мероприятияла къурап, эртдеден да спортчуланы кёлтюрюп тургъан адамларыбызны бириди. Алчакъланы Къурманбийни къызы Зухра юстицияны министерствосунда тамадады. Россия Федерацияны ючюнчю класслы кърал советниги, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу юристи. Алчакъланы Владимирни къызы Алина республикан онкологияда ишин тыйыншлы толтургъан билимли врач болуп ишлейди. Тхагалекланы Луиза, Алчакъланы Магомедни къызы, Къарачай-Черкес кърал университетде къуллугъун махтаулу толтургъан психология факультетни баш устазыды. Алчакъланы Ахмет кикбоксинг спортдан дунияны кубогун хорлагъан кючлю спортчуларыбызны бириди. Дагъыда кёп джашла бла къызла тукъумгъа сый, махтау келтиредиле. Юлгюлю, махтаулу юйдеги ёсдюрген адамлары Алчакъланы тукъумда, аллында айтханыбызча, кёпдюле. Аланы бириди эл мюлк-малчылыкъ бла кюрешген Алчакъланы Магометни джашы Ханапи. Аны юч джашы да юрист билим алгъандыла, уллу джууаплы къуллукълада ишлейдиле. Рамазан Къарачай-Черкес Республиканы МВД-сыны следственный управлениясыны тамадасыны заместителиди, юстицияны полковнигиди, Къарачай-Черкес Республиканы да махтаулу юристиди. Ол атасыны къарачай тукъумлу атында къарачай атланы сыйларын чыгъарыр иннетде Минги таугъа чыкъгъан джигит джашларыбызны бириди. Эки гитче къарнашлары да, Батыр бла Солтан, джууаплы къуллукълада ишлейдиле. Юч къарнаш да, Рамазан, Батыр, Солтан, миллетибизни атын сый бла айтдыргъан уланладыла. Бюгюнлюкде тукъумгъа башчылыкъ Алчакъланы Джагъапарны джашы Роберт этеди. Ол уллу, кесини къыйыны бла джашагъан юйдегиде туугъанды. Атасы Джагъапар окъуу-билим алгъандан сора «Родина» атлы колхозда кёп джылланы махтаулу уруннганды. Анасы да 20 джылдан артыкъны ол колхозда ишлегенди. Экиси да тириликлерин танытып уруннгандыла. Роберт кёп джылланы Джёгетей районда Уллу Ставрополь каналны директору болуп ишлегенди. Хар бир ишни да махтаулу, бет джарыкълы тындыргъанды. Мени тукъумум Алчакъланыды. Тукъумун сюймеген киши да болмаз. Мен да бек сюеме тукъумуму. Къарачайда, кесибизде, элледе джашайла тукъум, кёп элде. Эртдеден келеди. Саны 400-ге джетгенди, 400-ден атлагъанды дейим, скорее всего. И тукъумда миллети ючюн, миллетни бир чарыкълы этип, миллети ючюн урунуп айланнганла да кёпдюле. Республиканы къайсы бир джеринде да атларын иги бла айтдырып, миллетибизге джарап ишлеген, уруннганла кёпдюле. Алчакълары къуру кесибизни республикада болмай, Къабарты-Малкъар Республикада, хоншуда, алайда да бардыла, Къырымда да бардыла, Дагестанда да бардыла. Ала да джашагъан джерлеринде атларын иги бла айтдырып джашап баралла, Аллах айтса. Тукъумну, Алчакъ тукъумну юсюнден китап джазыла турады, Аллах айтса. Ол да кёп турмай чыгъарыкъды. Бир-бирин танысала, билселе, излейбиз, къайдам, этилликди ол зат. Ол джыйылыу да болуучанды да миллетде, Аллах айтса, ол затха да джетебиз. Къайдан келелген келсе да, барысына да разыбыз, келип бир-бирин танырыкъла, Аллах айтса. Китапны историклерибиз джазалла. Энди джангы башлана турады. Миллетибизни белгили тарихчиси Орусланы Казбек халкъыбызны тарихин эртдеден бери тинтиу ишле этип ачыкълайды. Аны ичинде къарачай тукъумланы да хапарын биледи. Алчакълары да, башха къарачай тукъумла да тарихде бурундан хапар да, тарихи да бирча келеди. Уллу, гитче, адам саны кёп, аз джокъду. Тукъум тарих бары да бирча бурундан келеди. Бюгюнлюкде мен Къырымда ишлейме, Къырым архивледе, къырым татарла бла къарачай-малкъар, бизни алан тарихибиз байламлыды. Ала бла бирге, къырым татар бла бирге биз бу уллу тарихде да, бу тюрк тарихде да бирибизни танып, бир-бирибизни танып, билип келебиз бурундан бери. Сора Къарчаны историяда, тарихде къарасакъ, Къарчаны Къырымгъа баргъаны, келгени, ол белгили хапар да, тарихде да джазылып, китап да чыкъгъан, Къарча деп. Алайда Алчакълары да, башха тукъумла да айтылалла, къарачай тукъумла. Бюгюн Алчакъланы джыйылыуунда ол затны да ачыкъларчады. Неме джыйыла турады, тарих хапары, бу ишни къысха заманны ичинде, Аллах айтса, Аллах айтса, аны архивный немеси да, материалы да, документи да белгили боллукъду. Ма аны юсюнден мен да, башха тарихчи джашла да, къырым татар джанындан да, кесибизни джанындан да, аны юсю бла, аны бла кюреше турабыз. Алчакъланы тукъум Къарачайда бурундан белгили, аты, адамы, иши айтылгъан тукъумланы бириди. Не джаны бла да, не джаны бла да бизни тарихибиз, бизни историябыз, бизни культурабыз тукъумну да, тукъумну адамын да иги джанындан кёргюзтюп келип турады. Эртдеден бери да тукъум джыйылыу иги адет болуп келеди. Алайда да Черкесск шахарны ариу солуу базаларыны биринде Алчакъланы тукъум джыйылыулары болду. Алчакълары мынга дери 15 джыл мындан алгъа джыйылгъан эдиле. Арадан аллай бир заман кетгенден сора ала бир джерге джыйылдыла. Кёп адам былайда бир-бирлеринден тансыкъларын аладыла. Къартланы сейир хапарларына тынгылайдыла. Танымагъан джууукъла танышадыла. Келген адамлагъа джылы сёз бла тюбеп, алгъыш сёз бла джыйылыуну башлады тукъумну сыйлы адамларыны бири Алчакъланы Магометни джашы Къурмангюл. 5 джыл къой эсенг, 15 джылдан джыйылгъаныкъда да къууанч юсюбюзню басып турады. Аллах насып берсин, кюч-къарыу берсин. Келир заманнга Аллах къууанч бла джетдирсин. Ма бу кюнюбюзге джетерге излеб, джеталмай къалгъан къартларыбызны Аллах джандетли этсин. Тукъум джыйылыуну магъанасы бек уллуду. Не ючюн десенг, быллай иш адамланы бирлешдиреди, джууукъну татлы тутаргъа кереклиси болгъанын билдиреди. Тукъум джыйылыу дегенлеринде, тукъумуму кёрген да этейим, таныгъан да этейим, билгеними, билмегеними да деб келгенбиз. Ну, Аллах быллай, неме, джыйылыуну Аллах кёб этсин. Багъалы тукъумум, багъалы къарнашларым, багъалы эгечлерим, ма былайгъа келгенле барысыгъыз да, Аллах саулукъ берсин, Аллах чырмаусуз этсин. Быллай джыйылыула Аллах кёб этсин. Ма быланы ма былай джыйыб, ма бу организовать этиб, ма бу джыйылыуну этген джашлагъа да Аллах саулукъ, кюч, къарыу Аллах берсин. Тукъумуму бир да бек сюеме. Хар ким да сюе болур тукъумун. Аманыбыз да, игибиз да, къарыусузубуз да, къарыулубуз да барды. Барысына да Аллах сюек саулукъ берсин. Къралыбызгъа Аллах тынчлыкъ берсин. Аны ичинде да къарачай миллетиме Аллах саулукъ берсин, кюч, къарыу Аллах берсин. Мен Алчаков Исмаилны къызыма, Аминат, Даусуздан келгенбиз. Бек сюебиз тукъумубузну, адамларыбызны. Къурман болайым джанларына болгъан адамымы да. Тукъуму джыйылады, Алчакълары джыйылалла деб эшитгенигизге, былай кёзюгюзге не зат кёрюндю, къууандыгъызмы? Иги да къууанабыз, иги да къууанабыз. Тукъумуму сюеме, адамларымы таныргъа излейме. Ол себебли келиб, къууаныб кёрдюм талай адамыбызны да, джаратдым, сюйдюм. Андан да бек, сюйгенимден да бек. Ма бир-бирибизни джокълагъандан къыйынлыкъ Аллах бермесин. Къор болайым ма бу затны къураб, ма бу затха джыйгъан джашланы джанларына. Аллах къарыу, кюч берсин, джашла, барыгъызгъа да. Амин, Аллах. Сизни берекетигиз, сизни сыйыгъыз, сизни адамлыгъыгъыз бла джыйылгъанбыз биз ма былайгъа, уллу, гитче да. Аллахны разысын табыб, Аллахны джолунда джюрюб, намыс, сый бла джашаргъа Аллах барыбызгъа да берсин. Амин. Джаш тёлюбюз да окъуб, образование алыб, кёремисиз бу Алчакъланы джашлары, къызлары дерча Аллах этсин барыбызгъа да. Къарт болмагъан джерде берекет да болмайды. Ма бу джыйылыугъа берекет бергенле ала сыйлы къартларыбыздыла. Алчакъланы Даутну къызыма. Сюйюб, барын да кёрейим деб келгенме. Эртдеден бери кёрмей тургъан адамларыгъыз бармыдыла? Кёр, бирин да, ма былары, ма ала да меникилелле, аланы да кёрмей, нелле, бир джыл тургъанма. Ма бу да меники. Аллах этген муратларына джетсинле. Не мурат этиб, къымылдаб, кюреше эселе, Аллах ол муратларына джетдириб, джюрюген джерлеринде абам айланынча ол насыбны берсин. Къууанч бла айлансынла. Бир-бирлеринден Аллаху Тагъала Аллах айырмасын. Кёрюб, туруб, бир-бирин джокълаб турурча Аллах ол насыбны берсин. Хар кимни да тукъумун хар ким да сюеди. Конечно, хар ким кесини тукъумун сюеди. Къарачай миллет саулай да насыблы болуб, тукъумларын сюйюб джашар насыбны миллетибизге саулай Аллах берсин. Къуру бизники тюйюл. Конечно, все любят. Барыбыз да сюебиз тукъумубузну. Миллетибиз саулай баш болсун, игиле болсунла, окъуучула, къуллукъчула, къайдам, бетлерин уялтмагъанла кишини. Мен, сёз ючюннге, ма алай кёлюм уллу болады, кётюрюлеме, къарнашымдан, эгечимден туугъанланы барысы да къуллукъда ишлейле. Тукъумубузну юсюнден хапарла айтханлай турама. Мени къарт атам дунияда болмагъанча бир джигит адам болгъан, на самом деле. Джыгъыб, киши сыртын джерге салмагъанды. Айтайым дейме да Рамазаннга, потом, дейди, Акътолла деб болгъандыла бурун. Къарт атам хапар айта эди, ала чемпионы были. Ол сагъатда, бусагъатда чемпионла да, Акътолланы ючюннге Марагъа келиб, тебердечиле дей эди къарт атам. Джыгъышыргъа чыкъса кюлге, Акътонун, значит, чемпионствосун мында къоюб кетгендиле. Тогъуз Акътон келиб, Тебердиден Махаметгерий бла Азаметгерий деб, къарт атамы къарнашы бла экиси тогъуз Акътонну джыгъыб ийгенле. Аллай хапарланы да айтама. Алчакълары Малкъарда да бардыла. Джыйылыуну эшитгенлеринде ала къууанып, джууукъларын таныргъа сюйюп келгендиле. Бек къууаннганма, бек разы болгъанма, ма тукъум таматала бери чакъырып, былай сый-намыс бергенлерине Аллах разы болсун. Къуру да былай тюбегенибиз къууанчлагъа бола турса, я Аллах, сау болсунла. Сиз анда кёпмюсюз? Да хау, бир эки-юч семья барбыз. Бир тукъумдан зайылгъанбыз. Юч зашдан зайылгъанла. Алчаков Борис, Бородин, Байдуллах. Барбыз да бир талай адам. Бизни группабыз барды Алчакъланы. И вот, биз аны эшитдик да, барыбыз да джыйылып, Нальчикден келдик. Бек бюсюрейбиз, аламат тюбедиле. Къалай магъанасы барды бу джыйылыуну, нек керекди дейсе сен бу джыйылыу? Ну, во-первых, кесими тукъумум Алчакова болгъаннга, кесими битеу адамларымы таныргъа сюеме, кёрюрге сюеме, мындан ары джюрютюрге сюеме. Джыйылыугъа Москвада джашагъан Алчакъ тукъумну келечилери да келген эдиле. Тукъум джыйылгъан деген ол иги затды. Кюн сайын болуп турмайды. Айтып, эшитип, анда да, мында да барды тукъумубуз, адамыбыз деп тургъанлыкъгъа. Эшитген бла кёрген бирча болмайды. Кёрсенг, на всю жизнь аны запоминать этесе. Айырып, бегирек сюйюп къалырынг келген этеди. Ол себепден, узагъыракъ болса да, быллай затха келмей мадарыбыз да болмай. Не то что мадарыбыз болуп келгенни къой, джаяу келирча джюрегибиз къууанып, алай джортуп келген этгенбиз. Хар миллетге да тежейме быллай затны, хар тукъумгъа да иги адет болуп чыкъгъанды бу. Биз джаш заманда быллай адетле джокъ эдиле. Къартла хапар айтхан болмаса, аны да бири эсингде къала эди, бирин унута эдинг, седиреп бара эдинг. Бу иги адет болуп чыкъгъанды миллетде. Кёп болсун, бек болсун, миллетни бир-бирин танытырыкъды, джууукъну да, тенгни да. Иги зат болуп чыкъгъанды да, Аллаху Тагъала хар тукъумгъа да, хар миллетге да насып да, игилик да, къууанч да, быллай затланы барына да тилейме. Келген адамла бир-бирлеринден тансыкъларын аладыла. Тукъумну тамада къаууму уа ёсюп келген джаш тёлюню ариу халиге юретирге, бурундан келген адепни, намысны тутаргъа кереклисини юсюнден айтдыла. Ойнап, той этип чачылып къалмай, ала джорукъну хар ким кесинден башларгъа керекди деген оюмну билдирдиле. Тукъумда онглуланы кёре билгенча, онгсузлагъа эслерге, къол узатыргъа тыйыншлы болгъанын чертип сёлешдиле. Тукъумубуз келгени скифледен бери, ма бусагъатда историгибиз да къатыбыздады. Скифлени заманындан бек эртдеден келеди. Сиз ма Учкекенде тукъум тамадала джыйылгъан заманда сизге да сёз бердиле. Ма андан тукъумугъузгъа къаллай оюм этип кетдигиз? Андан тукъумубузгъа оюм этгенибизни магъанасы ол болду. Биз ол сагъатда бир 15-20 адам джыйылгъан эдик да, андан чачылгъандан сора. Аны ызы бла ма бу миллетни джыйып, асламыракъ былагъа да ангылатып, энтда биягъылай билдирип кюреширге да акъылыбыз. Оюм этгениме сукъланнган, къууаннган болмаса, башха затым джокъду. Бюгюн тукъумугъузгъа къаллай алгъыш сёз айтырыгъызгъа излейсиз? Тукъумум алгъышлыкъ болсун, айтырым олду. Не къадар ма бусагъатда ол тукъум тамадала айырылып, миллетге не излей эселе, ма быллай джыйылыуда бир-бирин да тутарыкъла, этген да этерикле, Аллах айтса, тынчыракъ да джашарыкъла. Мен алагъа тынч джашауну теджейме, излейме, Аллах насып берсин. Тукъумгъа тамадалыкъ этген онглу джашларыбызны бири Алчакъланы Роберт бу джумушну кереклисин, аны магъанасы уллу болгъаныны юсюнден айтды. Мындан ары биринчи ол миллетибизде джарсып тургъан, хар тукъумда да болур, келин алгъан, къыз берген, къайдам, башха бошоу учурумла да болалла да, аллай затлада эм бек тил, дин, аланы, адетибизни барысын ызына къайтарыргъа, къайдам, ол зат бла кюреширге, орусча сёлешген сабийлерибиз кёпдюле энди, ол кишиге да былай секрет тюйюлдю да, ма ол затланы, къайдам, андан бери къутулуп, андан бери чыгъып, тилибизге, динибизге, адетлерибизге къайтыргъа деп олду. Джыйылгъан адамла хар ким юйюрлери бла, атауллары бла суратха тюшедиле. Хар ким кесини атаулундан хапар айтып танышдырады. Бизни халкъыбызны кёп иги, ариу адети барды. Уллуну сыйын кёрген, гитчени ариу халиге юретген, къонакъгъа сый бере билген, ма ол ашхы адетлерибиз дунияда кеслерине сыйлы орун айыргъандыла. Джыйылгъан адамла бары да Къарачайны Алчакълары тукъумну да ма бу иги шартла тохтаусуз барырын излейдиле. Тукъумун сюймеген киши джокъду да, бек сюеме тукъумуму да, кесибизни джюрютгенибиз да, ишлегенибиз да, адамланы ичинде тутханыбыз да, разы болсунла ол бизни ёсдюрген адамла, аталарыбыз, аналарыбыз, джууукъларыбыз, тукъумну иги джаны бла айтдырайыкъ деп, къуру да кесибизни алай джюрютюрге кюрешебиз, Аллах буюрса. Джаш тёлю ишексиз да ма бу ариу байрамда кёп джууукълары бла танышадыла. Мени атым Гидиланы Дианады. Мени анам да Алчакъладан. Бу джыйылыуда мен кёп адам бла танышханма. Къарт-Джуртдан джууукъларыбыз келгендиле. Тебердиден джууукъларыбыз келгендиле. Барысы бла да танышып, кёп джууукъланы таныгъанма. Джыйылыуну магъанасы уллуду. Танымагъан адамларынгы таныйса, кёрмеген адамларынгы кёресе, джууукъларынг бла танышаса. Баргъан джашауда бир-биригизге билек болуп барасыз. Джаратдым, разы болдум. Излеп турлукъма энтда эндиги тукъум джыйылыуну. Джыйылыуда бир-бирин ангылап, бир-бирине тынгылап, бир оноугъа келиу, тыйыншлы бегим алыу салыннган борчланы бириди. Бу джыйылыуну бери келгенле кёп заманнга эсде тутарыкъдыла. Чууакъ кёк, миллет хантла, эт къазанла, той-оюн, бары бир-бирине къошулуп, байрам мийик дараджада ариу ётдю. Алчакълары тукъумну иги бла айтдыргъан адамлары кёп болсунла, тукъум джашнасын, аты къуру да махтау бла, игилик бла айтылсын.